Akimi Aphlc pen Bithung Constituency Arlo aro kimi keseng dama jame Kepado po. Nizangkar bianglong Bithung Rengthama Constituency ang Kangarlo Akimi Aphlc Hanse pen keja pona song Bithung Rengthama Constituency Kepado kotipi tikai bong lapen Bearong along Akimi Aphlc aro keseng jame Kepado po. Sonsi bangsolong angkong inti kathar pen si bangso mai chari pon mate mai chepahem pu pon si RD do jot pen mai king pon. Anparta Akimi Aphlc President Hanse pen rat amai pialong lam thege paklang pona tengke hemprek ajoini karbianglong Arlo heliki ora song atum stame song trok anang plengtang sitame alang litumta hemprek kang thima bangke one thekhedet lo puhoi fit sitame penang achievement abangke one Anparta MOS MOU da one bon sitame ilitumakar e Article 244A one thekhedet lo la sojok non ilitumakimi Aphlc akemang Article 244A tunche tiga bangke ilitum sangnangni lapen sangse lasi bangso Article 244A kipachun ji punutangte kache songa bang akenang sot lasi bangso along party dhorom thipupe pin pen militum along na chipo ogdun pen eklai vet pedosi chingrum ra petna lapen chesong ra pet lonang puta chuningri edopot rat ajakong ave pulotangte hemprek kang chimlong le pusi angpong tikathar pen rat amai pialong lamthi piklang po trong đó thì tum rat ajak kong ave pulote hemprek ke long de ne tum dak long hang thom ke non pinia ni pgr long le eviction nai pu ko si si am tuliam hang eviction po athe mane alang phana ji ke step si kok ke hemprek long lo pulote pgr ke tum da si chief minister union minister ne tum no si do lapo angke pgr ke ne tum su se pinten ne tum da so han tum lapen tu Peter Tiso Secretary pen lamthei paklang ponke MP MLA seat lenang pabat pule Assam Sarkar penang pin khat sitame ilitum produnang ni athe itum kinang jilake hemprek kang tempusi rat athengno lamthei paklang pon di itum kroy nang ni nang tu pan MLA seat nang pakampu itum kroy nang ni nang tu pan MP seat nang pakampu kroy nang ni arong tin nang tu pan ador keso gari nang lampu kroy nang ni Ili tung kel hai ke parek lo non MOS MOU ke cetok tangkara do piglan aku ili tung yong si hemprek yong si long lo pelote tangka ke direct central kan si bang pomati apo si ili tung ke halale mang kitna lapen tu Rita Kram sapi pen lamthei paklang pon ateng pulotang te all party hill leaders conference pulotang te all party pube kadru kabya party chingom rap petnangji lapen jong si Jok jam hang jam pulotang te ikai sile hemprek hang sita long le puta pachini po anparta hemprek aparman nilithang nat ka pheriawe e prans tame TPG lapen lam chobai ninje nang le ahok pet alam si kai keta ninje dak nang busu lam ti chipaklang po lasi niling puhepen kaning jepon dak kang tungabang kilahen no APHLC a full form ke ilitum kado kawe tachini all party hills leaders conference all party pulutang te ladak ke kadok kawe a party sitame ihang abang ilitum hang rapet nang ji jong si chok jam hang jam pulutang te ikai arjon le hang sitame long ig e pu niling chini dak apa si niling non nalitum ang no sitame ladak ahok pet alam nili nang githan nilithan mane aning kiso mane nang kilangon e bangle wang pulote non abat sitame hele penang abob ji pulote nili che chak dinji hempe ka parman nili ke kithi ka pherere nilitham ka pherere Alohi sarpoman peng pen bangso mailong kachetong dun Hanse President Aphlc Original Secretary Peter Tiso angpong tikathar Gotom Ronghang Mana Rongpi Labor Union President Mana Framsa KPLT Longboi Timung Deputy Secretary Thama Ronghang Captain Alang Litum Titong si bangso mai RD Pidun pen insam jin pen bangso mai kuchun po This text report News Times 24/7 Ladak pinini jum ka nang ka humre lam thege la poelo Article 244A mada autonomous state ke dam tan kan plikap te song lo
beleg a song atum di kapre a song tum SSC pen chenglok Constituency Kaskom KSA KNCA lapen UPDS lapen KNLF lapen KPF KPLT doana song atum di democratically da song lo lapen lapu pene song on atupen da chedan lo setame nitum labang so autonomous set gelong ke theklong le det lapen labang so Article 244A implementation bang available posi puthot nitum song gimi asong si nitum non saying to lo lapen lamang so song APHLC bangke 1960 aning hot Meghalaya state ke long hot ke seng a party antum 1960 aning lamang so song seng lo 1969 70 aning bangke Meghalaya autonomous state long lok lo lasi halabang so song nitum puthot enon tulo atal tu makemang akache song akaching room mesen lapen choklim puritum theklong si pini ladak karbiang long lapen ensil sarat apansame lamang so song puthot nitum papering tulo lapen la so song bang nitum do an a party apan dak political party doji social organization doji NGO doji club atum doji individual atum doji do an song apansame do an individual apantame papang room si nitum labang so state abang ko nitum hang thumiji posi labang so song tum ke seng si nungwe jo bor same ladak si awareness asong thak autonomous set kopi hormuma kopi abostuma labang solam ke than pachini je phanse panuwe jo bor same ladak Bithung Rengthama long ladak ake hai rajesh sorbe dak jibi hem nitum wang si labang so mai nang pedopon lo pen ong dung arada tum la alang tum nil tu malam nang arjudun pemelo nang kehanum pemelo da palang tum same ni tu mocha song long nang che song lo ji pusi alang tu mahin pe same lam chak lam the nang pidun lo de tum ning arong piklo da pa lam so ka che song de tum lo bang so hempre ka ke hang long le tiga bang ke de tum anotina bang podin da sang se pusi ni tum ka che sik pon pe do pon lo la pen nang litum la bang so la Bithung Rengthama constituency Arlo nang ki long nang litum ko an ninche thepon nang kidu long pen nil ke banghu hak lo ladakara tum lap ansi labang so autonomous se da phan mate hempre ka pana ning ke hang do aning ke dog do aning kang sam do pobang ke thek long si ning che thep pik lo la penin tum same ning arong pik lo alang tum phan lara jo por same atum aning arong bani tum nang ke deng pon nang ka welcome ni tum phan lam nang kar judun la penin tum nang kiru ke thai dun ahem nang ke chechak dun apor ang tum phan ni tum choro tegang par pik lo la pening arong par pik lo pening thep pon par pik lo alang tum same labang so autonomous set ke hang lo jakong horang bidi sorirang pidun popusi Bithung constituency under Rajesh B arong dak wanglo nilitu mo aprang het setami arong kaprek dam iglo hala dak tang et pen non ladak B arong wang iglo labang so akiwang adim abangke all party hills leaders conference pulotangte hemprek ke hangke isipet asong isipet a political party ke hang arat ke lake ikayar zon talong le lake hok alam pinak athema Asian countries a president Professor Jian Hong Liu nang kipudun apong rat pangrum dam tu political do anta ladak pewang etu wrong arat ka Charlie risomar okorjang punon voting rights ki doan atum lapen ke asong doan setami ladak pangrum damon pusi ha Asian countries ha Japan pen alang li nang ki pudun alama bangke ahok alam rat aphan pachini ingtung pima ilitum ahem prek ke hangke article 244A lake autonomous state autonomous power itum ajak kong pen ilitum dak exercise long jiaphat lapen hemprek kang tim ke article 3 part 1A of the Indian Constitution ke ilitum mithang a hemprek kang tim chidolong nangji bang ha Mizoram ha Nagaland bang mithang separation of state bang long bang amithang police tab amithang Hanse bang chipilong ituma pirthe itumang long ke bang khai tumsi bang ajat voreng warsai pencenglok police pencengnot arleng ke the pencenglok bang khai chenang ke ong lasi ilitung amithang akarbi anglong east west Dimahasau district ke thom ke ilitum hemprek hang rapet nang popusi aki hai sar Daniel langthasa patumi dik het nilitum ASDC office ke dampen haladak adimasa tumta bang troxy narkep a reporters tumbang lapu pangdak lo haki judapor James Hanse tumaphan Peter Tiso tumaphan Rita Kram sapi tumaphan
dak nang toy thak nilitum ahem pusi Daniel lang tasabang nilitum aphan birta nang pili amase nilitum damsi alang lipen kipu alam English alam pen alang likipu all party hills leaders conference pulutak te dake kadu kawe political party tadonanji asong doan tadonanji pusi akihai sar Daniel lang thasa pen sitami pangdak ponlo la sinon alang li sitami hadima hasaw ke la dimasa khai doan kuki karbi doan sitabi alang li non pangrumbom lo la si alang li kaning je ason thot ilitum doan sitami dak party la so party pinakle la so dhorom pinakle chipupe pinpen ilitum hangrapet lo na hangrapet pen ilitum one voice ilitum hangnangji la pen la Jian Hongliu Professor Asian countries a president kipuke nili sitami Government of India implementing bodies of hanta nang chingki pipo lapen nang tumtang one voice mane asyang tong isipet hang ignot pusi 2013 14 15 tapuson nang kipu human rights a seminar long nasi Karbiang long East West di bahasa arad doan sitami itum kaching hon chepit helo nang lapen ning isipet pen itum heart and soul itum article 244A itum hang rapet lo nang lapen penap arni nang litum aphan sitami nang chong hong lo haladak ilitum memorandum KPG litum Karbiang long Autonomous Council CM akihai sar tuliram rong hang sar phan sitami PG lapen anpar sitami di mahasaw sitami CEM hadak phan sitami PG lasoposi labangso ang memorandum hinike state level talipo lapen national talipo labang si Prabjen pen ilitum ake mang akang cheer bangge ilitum hang rapet lo nang lapen chisong rapet lo nang pinap tarik hli March 2025 visual market adung council arleng aber haladak ilitum chingrum iglonang lasi hemprek kang cheer lapen kinangji lapen alabang su apharman ilitum ahok peten chisong lo nang laan wesi pachinikang lo